Sabanyak ko nan kito cintoi, sabanyak ko nan kito sayangi, yang tak kalah pentingnyo adolah Rasulullah. Baa mangko baitu? Karano beliau dahulu lah pernah meninggalkan pesan untuak kito. A nan kecek Nabi dahulu, Bismillahirrahmanirrahim, "Man ahabbani kana ma'iya fil jannah." Kato Rasulullah, "Sia nan lai cinto ka ambo, sia nan lai sayang ka ambo, ambo jamin samo jo ambo dalam sarugo nanti." Kito saluruahnyo ko kan iyo lai taragak samo jo Nabi dalam sarugo? Nah, kok iyo lai, buktikanlah bahwa kito ko tamasuak rombongan urang cinto, rombongan urang sayang ka Nabi. Kalau manuruik apak-apak, ibu-ibu ambo kasadoanyo, a buktinyo, a tandonyo urang cinto, urang sayang ka Nabi? A kiro-kiro tando, Pak? Mangkilek kaniang, eh? Atau bacilalek iduang nak ko? Atau tando, eh? Ada salawat. Kalau kito kembali kapado pepatah Arab, "Man ahabba syai' katsura zikruhu." Sia nan cinto kapado sesuatu, sia nan sayang kapado sesuatu tu, pasti acok takana deknyo sesuatu tu, acok lo tasabuik deknyo sesuatu tu. Sayang ka nan lain kan takah juo. Cubo lah caliak urang sayang ka anak e. Kok anak e ko marantau, kok ka Jakarta, kok ka Medan, kok ka Batam, kok ka Pakanbaru, acok takana dek nyo pindah. Ha, tando sayang tu. Acok tasabuik dek nyo pindah. Tando sayang tu, ndak takana lai, ndak tabaco lai, alah abih sayang. Sayang ka nan lain takah juo. Cubolah caliak urang sayang ka jawi. Urang siko kan ado ka jawi. Caliak urang sayang ka jawi, di ma duduak, di ma mangecek, iyo bana jawi tu je nan di otak, eh. Urang sayang ka laki, eh. Laki tu je nan di otak. Jadi, iyo terbuktinyo. Jadi, kalau kito cinto ka Nabi, sayang ka Nabi, iyo acok lo takana dek kito Nabi, acok lo tasabuik dek kito Nabi, yaitunyo dengan bersolawat. Tuan, salawat nan ka kami baco ko, Tuanku, Ustaz. Salawat nan ka kito baco, salawat nan lai dapek. Salawat nan lai dapek? Nah, jan baco. Apo baco itu nan dapek, Mak? Bagi kito nan lai dapek, mari kito turuikan basamo-samo. Bagi kito nan indak dapek, ngarik-ngarik sangenekan sajo muncuang kito. Nan indak buliah, Pak. Indak sato sangenek alah juo. Iyo mangamek tu macam awak. Sia lo nak undang ko, Mak. صل وسلم يا ربي على النبي سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Lai sanang ati kito dek nyo? Bialah bunyi kambiang mambebek lai soro ko. Oh, rancak. Alah, buah. Sayyidina Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar, sahabat Nabi, Siti Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad junjungan kami. Siti Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad junjungan kami. Iyolah. Lai lasuah. Ma nan lasuah pado lagu Ratok Pasaman. Lasuah iko, tapi speaker di rumah nan acok di lagu Ratok Pasaman. Alun pernah tadanga dek awak lah salawat awak ko di speaker rumah tu. Urang Piaman mambali baju, baju dibali duo pasang. Kalau ibu mancari minantu, piliahlah nan lai sumbayang. Kalau ibu mancari minantu, piliahlah nan lai sumbayang. Lai danga! Tu mah ka sumbayang duo minantu, eh. Kini ko mancari minantu tu ndak ado batanyo-tanyoan lai doh. Ko lai sumbayang atau indak? Ndak ado batanyoan doh. Nan batanyoan kini ko karajo we. Ndak ado batanyoan sumbayang indak doh. PNS ko atau indak, baru batanyoan tu. Kalau nyo maaja lah jadi guru, alah kalua SK ko atau honor. Itu nan batanyoan. Kalau nyo marantau, alah tagak surang alun. Kalau nyo manggaleh, alah tagak ijek, pandai, ya. Itu nan batanyoan kini. Biko lai sumbayang indak? Unang ado tanyo-tanyo doh. Patuiklah. Alah laki anak. Pandai gaya ko makan, pandai gaya ko masak. Tapaso juo bacari ustad. Ada tu aku kalau di Piaman, pokoknyo urang siap lah. Ah, tibo tu, "Ustad, Ustad, cucu alah lahia, Ustad." Nan kecek nenek, eh. Atu baa, lai nak baoperasi gai. Oh, lai indak doh, Ustad, lai lancar-lancar je nyo, lai murah razaki, eh. Atu syukurlah ka Allah. Syukur yo syukur, Ustad, tapi sampai kini alun baazan lai doh. Ah, capek lah, capek. Kepala situ, eh. Awak kalau dibawa urang azan ka rumah sakik tu, dibawa urang azan ka rumah bidan tu kan sanang bana ati. Bana sanangnyo pulo, di surau azan, di musajik azan, di musala azan, alah parau suaro dek azan, nak doh dapek sanang alah doh. Tapi di rumah sakik tu azan, di rumah bidan tu azan, sakali azan ni 50 ribu. Lahia je urang limo sahari bagai. Tu baa mangko takuik ayah iko maazanannyo. Sebab di dalam bacaan azan ko tadi ado kalimah mangajak solat. Samantaro ayah iko lah sumbayang doh. Hayya 'alas shalah. Takah tu caro maazannyo tu, Pak, Pak. Kok iyo ka baranak yo, kito sudah ko surang lai. Jadi, lunak-lunak suaro awak pun. Kok ndak kan ado lo sabagian. Yo bana bahagia gadang aja di masa. Ayo, sobat. Ndak pandai baranak, Oi, anak kanduang, kok lah gadang nanti sumbayang yo, nak yo. Nan ditakuik ni di ayah ko, kok dibuek lah dalam anak ketek ko pandai kecek ko. Allah Taala ko kan pandai mambuek anak ketek kecek. Atau dibuek Allah Taala anak ketek ko pandai mangecek ko. Iya, awak tu disuruah sumbayang, ayah nak bayar tak? Jadi, itulah nan ditakuik dek ayah ko, Ibu. Baa lagi, Ibu, ado ayah di siko kini lagi ko. Mana ado, nah. Kalau sagalo kito nan di siko ko, alhamdulillah. Iko mancaliak wajah ji, bana bantuak urang ka masuak sarugo je ka sado. Ya Rabbal Alamin. Jadi, bara sumbayang ko nan wajib dalam sahari dan samalam, Bapak, Ibu? Limo kali dalam sahari dan samalam. Kadang-kadang, dek karajo dunia, sumbayang tingga. Dek urusan dunia, Allah tingga. Dek ulah dalam karajo kalini itimi, mancari ladiang jo mancari sabik, matue jarum jo matue pinjaik, lah tingga pulo sumbayang muka. Dek ulah lamak duduak di palantang. manonton TV jo parabola, mancaliak dunia dalam berita, dari Jokowi lah sampai ka virus corona, lah tingga pulo sumbayang Isya. Umua dek ulala, lamak lalu bakaruah, dari megau lah pindah ka dalam tabuah, ari pagi salimuik di tambuah, ayam bakukuak jawi malanguah, kiro ari lah jam 10, lah tingga pulo sumbayang subuah. Umua dek ulala, lamak bakarajo di dapua, mambuek soto, mambuek bubua, mambuek paragete jo mambuek cindua, lah tingga pulo sumbayang luhua. Dek ulala, lamak baolahraga, balari-lari jo bakaja-kaja, main takraw jo main bola, lah tingga pulo sumbayang asar. Umua dek ulala, lamak jadi sopir oto, dari Padang ka Padang Sago, painyo pagi pulang sanjo, lah tingga pulo babuko puaso. Nah, itu seluruhnyo di dunia ko, Bapak Ibu. Dek karajo dunia, sumbayang tingga. Dek urusan dunia, Allah tingga. Ya ayyuhalladzina amanu, la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Wahai sagalo kito yang beriman, janganlah kito lalai daripado maingek Allah. Dek karano mauruih harato bando, dek karano mauruih anak cucu. Wa may yaf'al dzalika, orang yang memperbuat demikian, faulaika humul khasirun, itulah urang nan paliang rugi. Kito saluruahnyo ko, Bapak, Ibu, nan ndak mamiliah untuang atau nan ndak mamiliah rugi? Nah, kalau iyo nan ndak mamiliah untuang, mari basamo-samo kito, jan sampai pernah kito maninggakan sumbayang nan limo ko. Sampai tu, tu? Barangkali Bapak Ibu, kalau bia kito ka tagak pulo ka manyampaikan kaji nan sabananyo, kalau di ambo ko bak ibaraik tukang pangkeh, ko mancauak-cauak di mata kana, ya kan? Nah, kalau di awak itu inyo beliau lah yang akan mamangkeh rapian, mamangkeh papek, eh. Di ma beko ado nan salah, eh? Bia ka manuruik beko. Banyak maaf. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah, ayolah, Bapak Ibu, kalau batanyo-tanyo dulu, ya, sudah, lah. Dahulu, Bapak Ibu, diagiah namo dek urang tuo, dek agaek, kok ketek banamo diagiah namo Munir M. Nah, jadi, inyo setelah bacarito, guru ambo Buya Jali Sadana, Buya Jali Sadana tu guru beliau, Buya Haji Munir. Nah, jadi, tu mangko carito tadi jo Bang Fajri, Bang Fajri yo, kiro e Buya Jali ko yo istimewa gitu kan. Baa istimewa, dapek ilmu dari Buya Munir, diagiahan lo ilmu tu baliak ka. Jadi, Buya Jali Sadana ko guru e Buya Munir, murid e Tuanku Munir. Munir M, nah M ko apo, Ustaz? Muhammad, ndak ado pakai Muhammad, Munir M je bana je. Tu apo lo kiro tu, Bapak Ibu? Kok dipikia-pikia, dek awak kini samo bagai jo Zainuddin. Tapi Zainuddin tu dek karano ceramah iyo jo beliau tu lah sabana kondang, ilmu lah sabana banyak, tu mako namonyo Zainuddin MZ. Awak alun model Zainuddin, nah, lai, tu mako alun ado Z-nyo, lai. Jadi Munir M. Jaman SD, tahun 2013, disarahan awak dek urang tuo ka Pondok Pesantren Nurul Yakin di Pariaman, Pariaman Lubuak Aluang. Sampai menempuh pendidikan 7 tahun labiah dan kurang, sainggo kok ketek banamo gadang bagala, lah patuik lo nampak dek bia diagiah gala. Kalau di Pariaman ko ado e, Bapak dan Ibu, tamatan pesantren atau tamatan surau tu gelarnyo tuanku, dari Syekh Burhanuddin dulu tu. Sampai kini masih dipakai, itulah adat dan tradisi di Pariaman. Gala Bapak dan Ibu, diagiah gala dek Buya Tuanku. Jadi Ustaz, kalau di Pariaman tu Tuanku, alah batambah panjang namo, Munir M Tuanku. Kiro e barapek di kampuang dek karano kok anak atau kamanakan ko ka diagiah gala, Tibo di kampuang, bamupakaik sagalo mamak pusako, urang sumando sagalo urang kampuang, dek karano ka diagiah gala, apo gala. Mukasuik ayah bapak nan ibu, karano ayah ko bagala Sutan, anak kecek ayah, kasiah lo lai gala awak ko, kalau nak ka anak turun, sabab anak nan kato aku nan manjadi tuanku, iyo surang ko nyo. Dek karano ayah bagala Sutan, bagian lo lah awak gala Sutan. Nah, tambah lo, panjang namo ciek lai. Munir M Tuanku Sutan. Kiro manunjuak mamak, nan mamak ko bagala Datuak Rajo. Dek karano mamak sia lo gala ko lai turun, kalau nak ka. Oh, dimasuak lo lah nan gala ditambahan ujuang ciek lai, Rajo. Jadi, kalau tambah panjang, Munir M Tuanku Sutan Rajo. Kiro dek awak mudo. Ambo kan mudo, ambo mudo. Caliak lah dulu anak mudo, mah, ah. Yo, baa anak mudo pulo. Babini je alun doh. Ah, jadi, dek karano awak mudo, bagiahlah gala ujuang e batambah jo mudo. Ah, tu mangko namo sapanjang tu bana. Munir M Tuanku Sutan Rajo Mudo. Kok basobok kito di labuah nan bolong, di pasa nan rami, eloklah kito sapo manyapoi. Kok lupo ambo, ibu nan manyapoi. Kalau nan labiah rancak bana, baoklah ambo ka kadai kopi. Nan labiah rancak bana, baok ambo ka waruang nasi. Nan labiah rancak bana lo, baok ambo naiak haji. Tu basiah kami ka tuanku ko basobok, Munir M Tuanku Sutan Rajo Mudo, payah bana manyapoi. Ah, tu basiah di sapanjang tu lah, mungkin kami nyapo tuanku, tuanku Munir M Tuanku Sutan Rajo Mudo, baa di sapanjang tu bana. Tu basiah kami nyo tasarah. Ba Tuanku Munir jadi, Tuanku Sutan dak baa, Tuanku Rajo jadi juo, Tuanku Mudo itu nan rancak. Nan indak buliah ciek itu nyo bapak ibu, ah tu, basupiak. Raso jadi kau laki-laki basupiak. Apo awak ni pakai kain saluang, padahal kecek awak bawa je. Kalau di Pariaman tu ciek urang, ah tu tuanku ndak pernah basigawa. Di kecek awak ndak pernah basigawa kan? Bahorok je di mudiak. Iko kain saluang namonyo ko, Bu. Basigawa lah namonyo ko. Kecek tu beres je awak tu. Jadi barangkali itu terima kasih Bapak Ibu, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, terima kasih semua. Kalau saya